Berapa ni? 5.000. 5.000 ya? Ngapo, Dek? Ini, Kak, dompet yang nyampak pas makan pempek. Sini lah, Kak. Makasih nian, Dek, ya. Nah, tuh, Kak. Ambil lah, dak usah lah, Kak. Kenapa, Kak? Baju kau ngapo kau, ya? Ya, Kak, cuma ada baju nih, Kak. Sudah, tunggu dulu, ya.